60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे कार्बी आंगलोंग पे। तो anchoi lo ma? Oh, la. Anchoi lo ma? Choi lo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, nangli anchoi lo ma? Nangli anchoi lo ma? Anchoi lo ma? Anchoi lo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? খাইছে কি? গম পাইছে না আপুনি? অ। তো nangli men kopilo? কৈ দিবি, আৰলিং কৰি পাৰিলে, পাৰিলে। Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Nangmen kopilo? Nangilong pikilo. Oh. थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया आज? हाँ। Karbi atum si. Lalo. Kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi do thippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si. Lalo. Jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar. Alu, dali, lalo, sob anta dukan anta Karbi atum si cherai dun-et nangpo, jakong che-en nangpo. Si neli kamatha dak. आप कार्बी आंगलोंग में कितना साल से रह रहे हो? हाँ। हाँ। हमारा 60 बछर हो गया। 60 बछर माने? 60। 60। 60 years से ये लोग यहाँ पे रह रहे हैं कार्बी आंगलोंग पे। तो anchoi lo ma? La. Anchoi lo ma? Choi lo. Nangmen kopilo? Lake khar sabji lo. Nangmen pi ha? Khar sabji lo. Khar sabji lo. Oh, ante, ante kopi pilo arleng lam nangli thek ke? Nang, de nangli non lo pali ke? अभी? हाँ। हम इस तरफ मच्छी बाजार में जा रहे हैं। जा रहे हैं अभी? हाँ। थोड़ा दारू वारू पिया क्या? ना, थोड़ा पिया। पिया, थोड़ा तो पिया। थोड़ा पिया। क्या गर्लफ्रेंड के गम में या किसके गम में? गर्लफ्रेंड के गम में। गर्लफ्रेंड के गम में दारू पिया आज? हाँ। अच्छा। वो बिना बोल के केरला चला गया। ओ, अभी क्या आपका बीवी बच्चा है यहाँ पे? हाँ, ये सब है, केरला में है। जब आप लोग जवान थे, जब आप लोग चिकना चिकना थे, तो आप लोगों का गर्लफ्रेंड कितना था, ex girlfriend? चार था। चार था। आपका अंकल कितना है? हम तो टी गार्डन है। थ्री? ना, टी गार्डन, आदिवासी। आदिवासी, मतलब आप लोगों का जब बचपन में ना, आप लोगों का कितना एक्स गर्लफ्रेंड होता है, मतलब प्यार करने वाला लड़की कितना है आपका? मेरा तो चार था। हाँ, हाँ। आपका कितना अंकल? हाँ, हमरा तीन ठो है। तीन ठो गर्लफ्रेंड है। हाँ। अभी क्या तीनों से कोई शादी किया क्या? सब मर गया। सब। To ni ante nangli men kopilo nini? Neli men Mary Teronpi. Mili Teronpi. Mary Teronpi. Miri Teronpi. Oh, oh. De nangli ke ni ke na solo ni? Neli dak Bithilangso so. Bithilangso, Bithilangso kopilo ni? Dak yo pula. Dordo, oh, Panbari side. Panbari side nini. Ante nangli dak la kulat kebi ko-an bak arji dinglo ni? Neli kulat kebi ke ayer ding-ulo sitame seat longdundedetlo. Lalo di. Lasi ha Karbi bojar ta ingnidun chot le, dak do chot le, lasonsi chojordun bomlo. Ding-ulo ma ni lahai sai keklem ke? Kachoklem ke ayer ding-ulo. Oh. Lahai mena unit le chojorje te. Lalo. Bang aphan kepi ke ale avedetpo. Lalo. Eke kepan ke chepaduk, karlu chepaduk ke, chepaduk pen ale avedetpo. Pusi kamatha si. Lalo. Neli mena si kaita nangchojordunverlo. Nan ningkanvang ta. Lalo. Seta a-seat abang non puta longdun thekthelang. Bojar lo je. Ante ni, non ladak nangli ladak laso dukan abi arnisi si long nangli, ko-an bak nangli tangka uthai thai unlo ni? 1500 lason ke lo. Oh, la-an tame nangli long-iklok lo te ni? Longlo. Lalo. Mane lason lo je ini bang sitame non la ove kimi atum ke, mane thurmerak ove kimi atum ke non to lahai kulat to lahai hormu mane dukan achubi to lahai mane aning hang-o-edet ini. Oh. Mane la sakori to, mane sakori a-fees kekatdun atum bisi ong. Tame sakori ke non lo ma din kaiket ili tangka le ave ba background kachini chethek ave arleng the tame te sakori masi longle mati ni. Lasi nangli kopilo non la ove kimi atum thanji mane hithi kulat pen sitame ilitum hem chepareng un mane. Hithi kulat pen sitame ingni pame jordun pame te chepareng unlo. Sakori ke ili non an non malom ke sakori ta kenam nangji alak alak. Lalo. Konat apoisa si longpo. Lalo. Lasi kam klem nangpo, business klem nangpo, chojor cholang nangpo. Lalo. La-an ta ili chepareng-i unlo. Lalo. Sakori ke kolo, alak ke itum thong-edetji. One, one. Lakh 5, lakh 6 komatlo chonam unpo. Lalo. Lasi keklem pen nangsi cheparengdun nangpo. Lalo, lalo. Pusi neli ke kamatha. Lapen ni la non lom ave atum mane la itum chethan mane news along tame nahok theklonglo je Arleng akhei atum kevirlo. Lapen Arleng akhei atum ke methang alongri along tame methang ajakong avelo pu kehang kongkanglo. Bonsitame akam nangklemkle ilitum abang. Ining arlo ke dolo, anke la social media tho nane Facebook, YouTube along ma kehang jojopo. Mane khei kachiraikom aporlo pu. Bonsitame nangli kopilo pu hini. Non son ladak methang ahithi along sitame ladak tame bang aso atum si mane nangplengtuilo dak ta. Hithi kulat chojor cholang tame bang aso atum angselo. Lasi ili Arleng atum ta lason kulat hai chibidun aso asa bidun te ilitum khei kachiraikom aphan ilitum dak kabor-i do mane. Karbi atum si Lalo. kulat anta cherai thip nangpo. Lalo. Bang aso aphan adim pipedet nangpo. Lalo. Anlote Karbi dothippo. Lalo. Kachojor kacholang anta Karbi atum si Lalo. jor-etpo, pe ri khor, hormu hortar, alu, dali, lalo, sop anta dukan anta Karbi atum si cheraidun-et nangpo, jakong che-en nangpo pusi neli kamatha dak. Uncle जी, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते अंकल। नमस्ते। आपका क्या नाम है? BP Jaiswal. BP Jaiswal. कहाँ रहते हो अंकल? ये स्टेशन पीछे। स्टेशन पीछे। तो आपका कार्बी आंगलोंग में कितना साल हो गया रहते हुए? मोटा मोटी 30 साल। 30 माने कितना होगा इंग्लिश से बोले तो? 30। 30 इयर्स हो गया ना। तो आप कोई कार्बी लैंग्वेज जानते हो क्या? Karbi bhakha আপুনি ক'ব পাৰিব? অলপ কিবা এনেকা। অ, মই কিবা মানে দুইটা simple simple words সুধিম আৰু কাৰ্বি লেংগুৱেজ পৰা, আপুনি ক'ব পাৰিব নে নোৱাৰিব? Nangli ancho-etlo ma? Nangli ancholo ma? Ancho-etlo ma? Ancholo ma? মানে কি হয় আপুনি গম পাও? মানে ভাত খাইছে নেকি আপুনি? খাইছে নেকি? গম পাইছে না আপুনি? অ। তো nangli men kopilo? আপুনি কৈ দিবি আৰ্লেং কৰি পাৰিলে reply. Nang men kopilo? Nangli pikilo. Nang men kopilo? Nangli pikilo. অ। আৰু अंकल, आपका जब जवान था आप, तो कितना गर्लफ्रेंड थी आपका? प्यार करने वाला लड़की कितना था आपका? हम तो एक ही आदमी से शादी किया है। कौन? आंटी से? तो दो गर्लफ्रेंड, 10 गर्लफ्रेंड होता है, आपका कितना गर्लफ्रेंड होता है? एक, एक। सिर्फ एक? तो आपने सच्चा प्यार किया? सच्चा प्यार किया। ओके, आपका नाम सर फिर से? BP Jaiswal. BP Jaiswal. Okay, thank you uncle. Kardom, kardom. Kardom. Nangli ladak, nangli men pine korte? Neli men Longsing Teron. Longsing Teron, na asor lo nangli ke, neke? Neli Doldoli asor. Doldoli asor di. Dak ke nangli ante Diphu abang ke nangli si dobom ma? Oh, kali neli ha dak pensi bang. Dak pensi bang di. Dak bang. Oh, cho, cho, lalo, lalo. Mane nelitum dak ke bang mai lason lo je nangli dak la kulat chubidun ma men thirik jok ya lo mane. Ladak ke Arleng atum komo ma didi. Alam mai lasi nangli dak tame la Arleng atum chetheklong mai ning samchet ti lason hithi kulat sitame hedi. Lasi nangli lahai ahormu kevan ke bagan pen lo ma, mate konat pen ma, nangli kheti lo ma? La adha ke neli kheti lo, adha ke paikari van lo. Di adha ke paikari van di. Lasi ante nangli lahai aphrang pen ta chojor bom cholang, chojor cholang mane lahai akam klem bom ma, ma non si kecheng ma? Klem endo. Di aphrang pen tame klem bom ya lo di. Sitame ladak pen nangli dak pen kevang cheng lo ma, adim kangni mane aphrang pen ta si kangni ni ma? Neli ahut aling ahut ban hala M Bazar adung adolong hadak ta dodo, dak di. An dak ta dodo. Lalo, lalo. Lapen lapu nanglitum la korte handa lang tame ili mane la Arleng atum non ilitum tame hithi kulat along sitame alanglitum non ilitum tame klemdun bomlo lapen akam tame ilitum klemdun bomlo. Lasi lason helo ilitum non ove mi atum sitame charlidun nai dopik lang lapu korte pen sitame. Ilitum kaita le sakuri sakuri pa aphi kadun ilitum ke non lo mati ne kai ke tangka lapen background ave pulote ilitum lahai ahormu ke longle. Lasi non lapu korte tame isi businessman lo alangli sitame lapu anta choro nai. Lapen nangli ante lahai kachojor cholang pen nangli hem chepangreng un ma? Oh, non ke lapusi suli bomlo. Di, nangli tame lahai chojor cholang pensi akam klem bomlo di alam abang ke di. Lalo, lalo. Ante nangli non la ove mi thon nangli kopilo pu lale non lom ove mi atum abang ke mane sakuri fees dundun kedundun. Lapen lahai la hithi kulat kachojor di ma aning anang mathathe. Lasi nangli kopilo pupo la non la ove mi atum aphan? La aning hang atum do bade klem tame la ta hedi la ta isi. Lapen lo, lalo. Methang ahem pen chenglo, lalo. Pen ta reng-i un. Lalo. Ante la adhak atum doi mane adhak atum doi mane therak o ba chubidun ahe puta dodo. Lasi mane lason abang ke mane katherak epok chepang, koson lo, chepangchir pi alo la abang ke. Lasi nangli laso aputhak pilo pu-i ke? La abang ke henopik alam lo, kachonghu abang si therak nangji. Lalo, lalo. La kimi akam klem an abang therak nangne. So alam lo, so alam lo. Non ta nelitum dak chojor ta penang an atum ke. Lalo. Ili Arleng hiyan bupo. Lalo. Abisi yang dengan ka. Kachinghon, kachinghon. Chelang mesen lo, alam abang ke. Lalo. Mane neli ta mane dak la, ilitum dak hithi lom sitame. Ene pu eta bang khai chenang ong lo mati. Ilitum Arleng atum abang ke non si mane ilitum abang ke ako ending achiru itum thu o la ta klemde doi pi ha mane aphrang matha ekse mai di. Lasi choro lo korte nangliphan ta, lasi nangli men phone chethan thu tha ko. Neli men ke Longsing Teron pu. Longsing Teron di. Longsing Teron alangli abang chepaduk o, alangli tame lapu chojor cholang. dolang pen sitame ahem alangli chepangreng unpo nelitum nangthandunlo. Lasi chorolo nangli aphanta. La-an sose klem me dam me. Kardom. Dei.